Keimami vakavinavinaka vei kemuni, neimami Kalou, ena mataka vinaka edaidai. Vakavinavinaka ni ko ni tiko vata kei keimami ena soqoni vinaka oqo. Na vakalevu na nomuni na conaka tiko na neimami bula. Rawa ni ka dina neimami veiveisutaraki ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula talei duadua ga. Emeni. Dou tu ena sala, a vakararai, a taroga na ilakolako makawa. Se i vei na sala dou mai lako tiko ga kina. Kila ni ena noqu vakavakadewa ena mataka nikua na domo ni kacikaci. Na sala makawa, na sala na nomudrau sota vata kei na Gone Turaga o Jisu. Sa tekivu i kea e dua na gaunisala sa caramaka vei iko na Kalou levu oqo. Lau o keda kece na tiko ena mataka edaidai, e dua na sala sa vakarautaki vei keda. Na kena sala vinaka kei na kena sala ca sa qai vakatau vei keda. Ia na imatai ni gauna a soli kina vei iko, ya na gaunisala vinaka duadua. Kakua ni lako tani mai kina. Au vakavinavinaka tiko ena mataka ni Siga ni Turaga ena mataka oqo. Vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota vakoto oqo na irairai ni noda sota ena mataka nikua. Au kila ni dua na neitou a lako mai e donu me keitou mai vakaitavi ena yabaki sa oti beka. Rau a mani lako ga mai na lewe rua, au sini lako mai. Au sini lako mai na noqu a sega ga ni via lako mai. E dua tani na vanua au wawa kina mai valenilotu, rau sa toso mai rau na rua. Ia au qai rogoca e dua na itukutuku, sega soti sara ni taucoko. Eda vakavinavinaka ni da tiko ena vale ni Kalou. E dua na ka e sega ni taucoko me da vakataucokotaka o keda. Baleta na yalo me donu, na yalo me tiko ga vata kei Karisito. Ka duadua ga oqo na ivau vinaka duadua. Sa tomani tiko na noda veiqaravi ena mataka vinaka nikua, ena sere sa vakarautaki. E sa kune, sa kerei me da tucake me da vakavinavinaka vua na noda Kalou. na sere, kerea meda sa cuva sobu ena masu. Keimami sega ni dau vakacauoca na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami kila ni neimami veika kece ga sa taka duadua ga mai vei kemuni na neimami Kalou. A dina sara keimami sa cabe mai ena vale vakacevaceva oqo me keimami mai sokalou vei kemuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o ni tu mo ni tavaki keimami ena mataka vinaka edaidai. Dina ni keimami veitavaki tiko ga vakatamata, ia o ni sa veitavaki na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na aua vinaka oqo. Ra basika mai na isoqosoqo lewe ni lotu, ra veiliutaki. Keimami basika mai ni keimami kila ni o kemuni na Kalou ni sa saumi keimami vakadua oti tu. Sega ni ko ni saumi keimami vakaveimama me keimami qaravi kemuni. O ni sa solia vakadua na isau taucoko ni nomuni veiqaravi. Ya na vuna keimami basika mai kina, Turaga, ena mataka vinaka edaidai, ena veigauna sa oti, yacova mai na mataka oqo. Keimami sega ni vakacauoca, keimami marautaka na neimami soqoni. Baleta ni keimami kila keimami sa voli oti mai vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na lewe ni vavakoso ena loma ni valenilotu vakaturaga oqo. Dabe na veiliutaki, dabe na kena vakailesilesi. Ra dabe na lewe ni vavakoso, vaka kina na matasere totoka ena mataka edaidai. Me sa laveta na nodra bula i vei kemuni. Turaga, ni qai loloma, ni vakalougatataka na bula vakayadua ni soqosoqo lotu oqo ena mataka edaidai. Tu beka eso na dredre era lako curuma tiko. So beka era tauvimate ena isolisoli. Keimami sega ni vakararavi tale vua e dua. Keimami sa vakararavi duadua ga ki vei kemuni na neimami Kalou. Baleta ni keimami kila na veivakabulai o ni a vakayacora ena 2000 na yabaki sa oti, se rawa tiko ga ni cakava ena mataka edaidai. Ni a qai loloma ni veisiko ena dui tikotiko vakayadua ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu, na veimatavuvale. Koya tiko eso era tauvimate tiko, era davo tiko, Turaga. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni, na kaukauwa ni nomuni tucake tale mai na mate. Koya se sega ni se veisau na kaukauwa ya. Keimami sa nuitaka ena mataka vinaka edaidai. Ni qai vakaduri ira me rawa ni ra tomana tale na nodra itavi. O koya ga ko ni sa veikacivi oti kina na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko ena mataka edaidai. E masulaka vei kemuni na gacagaca ni neimami soqoni keimami tiko kina ena mataka oqo. Me sa vakacaucautaki kemuni tiko ena sere. Na veivosa eso ena tau tiko ena mataka edaidai. Nomuni vosa ena kaburaki ena mataka edaidai. Keimami sa masu vei kemuni na Kalou. Ni maroroi keimami me rogo duadua ga na domomuni. Se cava na itakitaki e kau voli mai ena mataka edaidai. Sa masu vei kemuni na Kalou ni oni na ceguva ka vakalougatataka. Me rawa ni keimami suka ena mataka edaidai. Sa bau toka vei keimami eso na ka keimami sa rogoca ena mataka oqo. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Vakavinavinakataka tiko na nodra bula na lewe ni sere. Mataka edaidai na kena veiliutaki. O ira kece sara na lewena ena mataka oqo, Turaga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki tiko. Vinaka vakalevu nomuni solia tiko na yalo ni vosota ena vuku ni kena vakatarataki tiko na nomuni soqoni na neimami Kalou. Na veigauna sa oti, e yacova mai na mataka vinaka edaidai. Ni qai maroroya, ni vakalougatataka tiko Turaga na nodra bula. Saqata kece na nodra bula, o ni kila na Kalou e dodonu me vakavinakataki. Sa masu ena mataka edaidai, ni vakavinakataka na neimami Kalou. Era ni rogorogo vinaka ka kubou yawa tiko yani vei kemuni. Boi vinaka tale ga na nodra lagata tiko na sere ka vakacaucautaki kemuni tiko. Vakatarataki tiko kina na nomuni lotu ena mataka vinaka edaidai. Ra neimami isolisoli, keimami sega ni guilecava vei kemuni. Ra vuli ka tiko ena gauna oqo. Ira oqo Turaga na idusidusi vinaka duadua o ni mai vakarautaki vei keimami. Kevaka keimami na dusidusi ca, ena ca tale ga na ilakolako. Ia ni vukei keimami na itubutubu me keimami vakadewataka vinaka na itukutuku vei ira na gone solisoli. Kevaka keimami vinakata e dua na iliuliu vinaka, sa koya oqo na kena gauna me tekivu kina. Sega ni qai lai tekivu tu i loma. Sega ni qai lai tekivu tu ga vakasauri. E dua na ka sa yarataki voli yani vakabalavu. Me lai yacova na vanua o ni sa vinakata na Kalou me vakaitavitaki kina e dua. Ni maroroya na nodra bula, ni vakasinaiti ira tiko Turaga ena kaukauwa, ena vuku mai vei kemuni. Me ra rawata na inaki, na nodra dau tuberi tiko ena veigauna kece sara na neimami soqoni. Ia keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vakayadua. So beka ra vakarorogo tiko mai ena biau livaliva ena mataka edaidai. Sa masu ena mataka oqo Turaga. Ni vakatetea yani Turaga na qaqa ni masu ena mataka edaidai. E rawa ni ra bau vakaivotavota kina. O ira era tiko vanua ni cakacaka, o ira beka era tauvimate, era sega ni rawa mai ki na vanua ni vakacavacava oqo. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o ni na vukei keimami kina, vukei ira tale ga kina ena mataka vinaka edaidai. Sa kaya oti, o ira era tauvimate, Turaga, keimami sa gadreva na bula mai vei kemuni. Ra na tucake mai ka ra lesu tale mai. Me ra mai tomana tiko na veiqaravi oqo. Me yacova na gauna o ni sa veikacivi kina na Kalou me keimami sa lesu yani vei kemuni. Dina tiko na ka e tukuna tiko o qase o Paula. Au sa valu oti ena ivalu vinaka. Au sa vakacavara vakavinaka na noqu itavi. Au sa taura na vakabauta. Ia e dua na ka sa vo. E yadudua Turaga na ka o ni na qai vakarautaka. Ni keimami sa curuma yani e dua tale na katuba o ni vakarautaka ga na Kalou. Sa tu kina na neimami icocovi. Ni sa vakarautaka oti tu na neimami Kalou. Ni sa vakavinavinaka tiko kina i vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Ni qai vakalougatataka na soqoni oqo. Nomuni vosa, na veigacagaca kece sara e soqoni keimami na caka vakayacora tiko ena mataka nikua. Ni sa nuitaka na Kalou ni ko ni na vakalougatataka. Vinaka vakalevu Turaga, mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki. Na cabo tiko na neimami masu ni vakavinavinaka oqo. Ena yacamuni ga Jisu na iVakabula, talei e dua bau ga. Emeni. Na sere ni tacake, 140 na sere, e meda na lagata na sere qo, da tiko voli mai ra. Na voli. Sa nona gauna na tuirara. Same 68, tikina e 19. Ia me vakacaucautaki na Turaga, o koya sa dau colata na nomudou icolacola ena veisiga. Ia na Kalou na iVakabula. Blessed be the Lord who daily bears our burdens. Ena vuku saka ni tikotiko ni lotu, ena kena veiliutaki, na ivavakoso keimami sa gusuki keimami na cavuta mada na vakavinavinaka ena vuku ni bula ena waqa ni lotu, kele saka tiko mai na tikotiko ni lotu mai Centennial ena mataka vinaka sa edaidai. Ni sa bula vinaka saka na kemudrau na turaga veiwekani. Ka ni marautaki vei na tikotiko ni lotu ni keimami rai na mataka vinaka edaidai sa kele mai e dua na waqa. Ka keimami vakadinadinataka na waqa oqo sa veicalati, sa veibasai vata kei na waqa mai vunautaka voli na turaga na iliuliu ni veivakalotutaki ena nona mai tiko macawa rua voli. Ni sa bula vinaka na kena lewe totoka na liutaki ni soqoni ena mataka vinaka sa edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomudrau bula na turaga veiwekani. Ka keimami vakadinadinataka tiko na nomudrau bula ni na tikotiko ni lotu mai Centennial, drau duru tiko ka liga matau tiko na kena vakaukauwataki na kena liutaki tu na lotu mai Centennial. Mai Centennial. Ka keimami vakavinavinaka kina na mataka vinaka sa edaidai. Sega ni vakacalaka ka keimami marautaka na nomudrau tiko ena mataka vinaka sa edaidai. E soli o Viti kei Peritania ka bucini na kena masumasu, bucini na kena vatavatairalogotaki ena uto donu ni loma ni vanua o Viti. Ka kele saka mai na waqa saka ni dai. Ka keimami vakadinadinataka ni sa veisau na waqa. Kerea mo vosoti mo na cavuta na yaca ni waqa na dilo mai. Sa keimami sa dua na waqa ni a dilo mai dui vou, keimami sa raica na mataka vinaka edaidai. Sa dua ga na kena keveta ni. Sa liu ga na ka dodonu me liu. Ka sa buka tale ga ni kena caudre na bukawaqa ni bula vakayalo ena noda bula. Me vaka au sa kaya saka tiko ni me vakacaucautaki na Turaga sa dau colata na noda icolacola. Mataka vinaka saka edaidai, vuqa na icolacola keimami sa dau laiva kina na itikotiko lotu mai Montgomery. Ia na mataka vinaka saka edaidai keimami vakavinavinakataka na vosa ni kacikaci me keimami tu vakadua, keimami raica lesu na ilakolako makawa ka keimami sa tu vakarau ka keimami na vakila ni keimami na vakalesui lesu me keimami raica lesu tale na vanua dodonu ga me taqa kina na neimami icolacola sa vaka, me vaka na Gone Turaga o Jisu me taqa kina. Nomudrau qai saka tiko mai na turaga mataqali kei Dede, o ira vakacalaka. Marau saka tiko na tikotiko ni lotu. Vei ira na vakarorogo mai, keimami sa tu, keimami sa na matalau ena kakana titobu matua keimami na mai wasei kina na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Ena vakamatautaki tale na neimami rai, na vakatitobu tale na neimami nunuva titobu, raica vakatitobu na neimami tikotiko, ka vakabibi na neimami bula vakayalo ni toso vakayalo vata kei na Kalou ena veisiga. Drau mani tiko na ilesilesi ni vunau ena tikotiko ni lotu mai Seattle, ena vuku saka ni lotu Montgomery ni kena veiliutaki. Ira ivavakoso era sa dabe. Mai dua saka tiko na vosa ni veikidavaki vei kemudrau vakalekaleka saka, sa vaka saka tiko ga na kena levu. Kidavaka na turaga ni vakatawa, na vale ni vakatawa. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veiliutaki, nomuni bulabula vinaka tiko na mataka vinaka edaidai. Bula vinaka na matasere, totoka na kemudou irairai, sa kidavaki kemuni ena mataka vinaka saka edaidai. Vinaka vakalevu na kena maroroi tiko na bula, kena vakacokotaki tiko na bula, noda namaka tiko na noda itavi ena veisiga kece sara, Turaga. Vinaka vakalevu na turaga na lewe ni sere, kemudou na chairman ni sere, kemudou na komiti, na kena vatonaki tiko na noda bula, vaka na noda itavi, kena dau vakamatanataki tiko, vakatarataki tiko na noda soqoni ena veisiga tabu. Ni cava na noda soqoni ena yakavi edaidai, sa veisureti tiko na vale Kecisemani ena vakasigalevu vata ena fellowship hall. Talevi tale vakarua na ka me baleta na noda soqoni ena yakavi edaidai. Masumasu ena veisiga Vukelulu, eda dui qarava ga ena noda veisaqata ni koro. Sere na galala, sere na galala ni yalomu kei na nomu vakasama. Cakacaka 16, 16 kei na 30. Veivakatonaki tale siga Vukelulu noda lolo. Ni sa da lolo, sega wale ga ni da lolo. Wili Vola Tabu, masumasu ena yasana kadua tale. Vakanuinui tiko ni lotu. Da kakua ni vakaweleweletaka na tikina oqo. Gauna bolebole eda sa lako curuma. Bole kina na noda bula duadua, bole na bula vuvale, bole sara na bula isoqosoqo lotu. Vatonaki tiko ni lotu, vatonaki tale na noda vuku ni lotu, noda lolo, masumasu, noda bula duadua tiko vua na Kalou, na noda bula duadua voli. Mataveitokani ena kena gauna ga. Lotu masumasu ena macawa tu mai, Makita ko mai Veinivesi. Veisiko na wasewase naba 3, Sira mai Mociwai, Turirara Levu, Apenisa Boginisoko. Sunday school na kena gauna ga. Lotu na 11 sa na vakaitavi tu kina na wasewase naba 8. Turaga liuliu ni veivakalotutaki, Patilei Leqa, Lajipa Leqa kei Panapasa Vatu. Curu siga ni na cava na soqoni ena macawa tu mai, na vakaitavi tu kina na liuliu ni sere Peni Waqa. Soqosoqo ni marama na Siga Vakarauwai, dua na vakasoqoni tiko ena fellowship hall ena 7 na kaloko. Ena veiliutaki tu kina na ratou na marama mai Kalili. Teivaka na vakacegu, ya na ulutaga vei kemuni na marama na Vakarauwai. 2860 kei na dola na levu ni soli ka, na vakalevu na bula ni soli ka. Gusu tiko ni lotu na vakavinavinaka ena noda liga vata, noda veitokoni tiko ena soqo ni vuvale vou. Na liuliu ni mataveitokani, ira na noda solisoli, era sa tekivu bucina mai na noda vuvale ena tikotiko lotu. Vakavinavinaka tiko na lotu vei kemuni na turaga na marama, noda tiko vata, noda duavata tiko. Noda masulaka vata na kena sa yavutaki, tekivutaki rawa dua na bula ni vuvale. O ira keda sosomi, o ira cicivaka na noda lotu na veisiga ni mataka. Sa vakavinavinaka tiko na lotu vei keda yadudua. Sa kerei meda na gole vua na Kalou na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka na tikotiko ni lotu mai Montgomery ni veitalevi na waqa ni lotu ena tikotiko ni lotu mai Centennial ena mataka vinaka sa edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena vuku ni keimami na lesu ke, keimami sa tale katoa na neimami waqa ni ketekete ni bula vakayalo. ni keimami sa vakani ena waqa sa kele mai ena tikotiko lotu mai Sydney. Vinaka vakalevu na nodrau bula na turaga. Sa mai kacivaki na ka me baleta na nomuni lotu. O ira na turaga na marama, na cell group na macawa tu mai, na veisoqosoqo, na vakayacori, sa masulaka vei kemuni. Keimami sa kaciva na kaukaua ni nomuni dra ena yacamuni Jisu. Bauta na nodra bula, maroroi na nodra bula na Kalou. Ena veimacawa tu mai na nodra vakavakarau. Vakabibi na Kalou ni ra sa solia na nodra bula me ra sa sui ni nomuni cakacaka. Turaga, vinaka vakalevu na veimaroroi. Veleti ni soli sa vakarau dodo. Ni vakalougatataka na liga, na yalo vakadua, na talairawarawa. Me keimami raica tiko na Kalou ni kemuni na neimami ivurevure veika kece ga. Soli lesu na Kalou na iyau ga ko ni vakarautaka vei keimami. Vinaka vakalevu na veitalevi na kawa saka daidai, Jisu na iVakabula. Emeni. O na saka mai na vakayacori saka kina na noda soli. Ke sa kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakabauta kece ga. Se ke vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidokai. Na vuravura kei na kena veidokai. Ke sega na loloma, na loloma sa tawalega, sa tawalega. Ni sa tukuna na iVolatabu ni uasivi ka talei, uasivita na veika kece sa kawa dina vakalou. Ke sa kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakabauta kece ga. Se ke vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidokai. Na vuravura kei na kena veidokai. Ke sega na loloma, na loloma sa tawalega, sa tawalega. Ni sa tukuna na iVolatabu ni uasivi ka talei, uasivita na veika kece sa kawa dina vakalou. Na loloma, na loloma, na loloma. Vinaka vakalevu na sere. Vinaka, sa masulaki na isolisoli. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na iyau levu ni solia vei keimami. Keimami sa vakayagataka ena neimami bula vakavuvale. Sega wale ga i Amerika, neimami bula vakavuvale tale ga mai Viti. Vakavinavinaka ni ko ni a vakalougatataki keimami tiko kina. Ia sa lailai sara e dua na kena iwase lailai mai na ka levu ni solia vei keimami. Sa solia lesu tale vei kemuni. Vakayagataki ka toroi cake kina na nomuni cakacaka na neimami Kalou. Qai vakalougatataka na veiliga vakadua ena siga levu oqo. Vakalougatataka na nomuni tamata rau tu, rau veiqaravi ena kena vakaleleci tiko mai na isolisoli vinaka oqo. Vakavinavinaka na Kalou ni na yaco tale ga na nomuni veivakalougatataki na nodrau bula. Oqo na neimami masu ni vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka na lesoni vakarautaki tiko mai ena yakavi nikua. Tamada, au a via vinakata me dua noqu italanoa baleta keimami na loma ni mataivalu, ni keimami dau cakava e dua na lesoni me keimami vakavulici kina, keimami dau talanoa i liu me dreti ira mai. Au na sega ni talanoa, au via tukuna tiko ga yani oqo na kena ivalavala. Baleta de lakolako veicalati tale vata na itukutuku koya na qai wasei. Me dretaka wale ga mai na yalo. E so na yalo tu qo, e so e sega ni macala sara tu ga na vanua e ciri tu kina, e. Ni vosota. So na lako toka vaqo, nanuma qo na ka qo, qo, qo. Ia na italanoa ya, a kauti kemuni sara ga mai ke. Na vakasama. Gauna sara ga e ciri tu mai kina ya, a ceburaki sara yani na itukutuku. Ia au na qai talanoa na gauna au sa na vakaitavi kina. Noda lesoni ena mataka nikua. Rua ga na lesoni leleka au kauta tiko mai. Na noqu itokani e toka qo ena mai dua na tikina lailai me na wasea. Tukuna vua, o koya qo dau vosavosa vakabalavu, o koya vaqo vakalekaleka. Baleta de lakolako daru na sega ni otiva na ka daru mai, na kena daru lako mai. Vakalekaleka. Na imatai ni lesoni na Marika na kena wase 9 mai na 2 ga ki na 8. Na iVola Tabu taura toka qo na ivakavakadewa vou, e levu na ivosa vovou sara e dodonu me matata vei keda. Na kena cavuti tiko, e. Vakadewa ga mai Viti, a kau mai na valenivolavola ga ni lotu. Kila ni da na duavata tiko kina ena mataka nikua. Na Marika na kena wase 9 mai na 2 ki na 8. Sa na wilika yani vakamalua vei keda. Ni sa oti e ono na siga, sa qai kauti iratou ko Pita, Jemesa kei Joni ko Jisu, ka kauti iratou vakatikitiki ki na dua na ulunivanua. Ia ni ratou sa rai tu ga, sa matalia mai na ituvaki na kena irairai. Sa lumilumisa ka sekavula sara mai na nona isulu me vaka na seniua mai cakau. A sa sega ni dua na dausavasava e vuravura me vakavulavulataka e dua na isulu me vaka ko ya. E rau sa qai rairai vei iratou ko Ilaija vata kei Mosese, ka rau sa veivosaki tiko kei Jisu. Sa qai kaya vei Jisu ko Pita, Vakavuvuli, sa vinaka dina na nodatou tiko eke. Me keitou sa tara mada e tolu na vakatunuloa. E dua me nomuni, ka dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. A sega ni kila na cava me kaya ko Pita, ni ratou sa rui rere vakalevu. Sa qai vakarurugi iratou e dua na o, ka sa rogo mai kina e dua na vosa ka vaka, "Oqo na noqu gone ni toko, dou vakarogoci koya." Eratou sa qai veiraiyaki vakasauri, ka ratou sa sega ni raica e dua tale me tiko vata kei iratou, ko Jisu duadua ga. Karua ni lesoni, tu mai na Luke na kena wase 13, 18 ki na 21. Luke na kena wase 13, 18 ki na 21. Sa na vakarogotaka yani. Sa qai kaya tale ko Jisu, "E vaka tu beka evei na matanitu ni Kalou? Meu vakatauvatana beka kei na cava? Sa tautauvata kei na dua na sore ni mosita, sa taura e dua na tamata ka tea ena nona were, ka sa tubu, ka yaco me dua na vunikau levu. Ka ra sa caka sova na manumanu vuka ena veitabana." Tikina e 20. A sa kaya tale ko Jisu, "Me vakatauvatana na matanitu ni Kalou kei na cava? Sa tautauvata kei na ivakatubu, ka sa taura e dua na yalewa, ka biuta ki na tolu na ivakarau falawa, me yacova ni sa curuma vakavinaka kece sara na falawa koya na ivakatubu." Emeni. Sa vakalougatataka vei keda na Turaga na nona vosa. Eda rogoca tiko ena mataka vinaka nikua. Ia kerea meda tucake me laga vei keda noda sere ni vakavinavinaka, 218. Da vakavinavinaka vua na noda Kalou. Vinaka, sa na kerea sara noqu itokani ke rawa ni mai dolea vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. A qai qarava na nona itavi ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Saka. Au tu cake tiko meu dolea vakalekaleka na vosa ni veikidavaki vakaturaga, vakalotu, vakavanua e caka vei keirau edaidai. Vukuna na marama na italatala, na turaga na vakatawa, na turaga na tuirara. Au cavuta tiko na neirau vakavinavinaka vakalevu sara ni keirau nanumi tu me keirau bau kidavaki. Qo e waqa lailai koto ga. Waqa lako toka la mai na vica na yanuyanu lalai mai Lomaiviti. Ia ni sa mai tauvi keirau e dua na vosa ni veikidavaki totoka vakalotu, vakavanua, keirau sa vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na loloma, na veinanumi. Sa sega ni dua na ka keirau kaya rawa, keirau sa na kaya ga vinaka vakalevu. Me vakalougatataki kemuni na Turaga. Me vuavuai vinaka na nomuni lololo. Ka me na tiko vei keda na nona loloma na Kalou ena veisiga kece sara. O yau na dua toka ga noqu itavi lekaleka. Yanuyanu lailai koto ga noqu yanuyanu. Na veirauti ga vata kei na noqu yanuyanu. Gau e balavu toka, ia so na vanua e lala tu. Noqu vunau e se nona vosa na Kalou e tu ga mai na vica na tiki ni Vola Tabu. Tiko ga na Joni. Au dau taleitaka na Joni. Ena imatai ni Joni, na ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata na Kalou kei koya na Vosa. Sa Kalou ga na Vosa. Toka tale e ra. E sega ni yaco na ka kece oqo ke sega na Vosa. Ke sega na Vosa, e sega na veika kece da raica tu e vuravura edaidai. Qai toka tale na kena tikina e ra, sa mai lia tamata na Vosa. Ya na imatai ni tikina. Karua ni noqu lesoni e lako mai na Joni wase 3. Tukuna toka vaqo. Sa lako mai vua e dua na nodra turaga na kai Jutia, Nikotimo na yacana. Ena bogi, sega ni lako mai na siga levu, na bogi. Mai koya sa sega ni rawa ni cakava rawa e dua na tamata vakavo sa lako mai lomalagi. Kaya mai o Jisu vua, kevaka e sega ni sucu tale, na sega ni raica. Koya sa sucu vakayago, sa vakayago, koya vakayalo, sa vakayalo. Koya sa sucu vakayalo, ke o sa sega ni sucu vakayalo, sega ni na butuka. Tiko na Joni wase 5, tikina e 24. Koya sa rogoca na noqu vosa, nona vosa o koya e talai au mai, ena sega ni lako curuma na veilewai, mai na mate ga ki na bula. Sa qai tiko na Joni wase 6, tikina e 37 ki na 40. Au na tukuna mada ga vakalailai na 37. Kaya vaqo na kena rorogo: Oqo na inaki ni noqu lako mai. O ira kece e solia vei au o Tamaqu, me kakua ni dua e yali, me ra rawata kece na bula tawamudu. Ia na tikina e 6, tikina e 63. Koya ka vaqo na kena rogo, dou rogo vinaka vei au na kena vavalagi. Spirit is life. Body profits nothing. The word I speak to you is spirit and it is life. Na noqu ulutaga ni vunau nikua, a cava meu cakava meu rawata kina na bula? A cava meu cakava meu rawata kina na bula? Keda qo eda bini tu qo, eda kilai Jisu kece. Ia eda na lako kece. Baleta na ilakolako ya is individual. Iko ga o kavitanitaka na nomu bula e lomalagi. Sega ni drau le rua, o iko ga. Sega ni o kauta na luvemu, se na watimu, se na tacimu, o iko ga. Na bula ga o bulataka e vuravura, ena kauti iko i lomalagi. O na tekivu mai vei rau na qase, o Ivi kei Atama. Ivi kei Atama, buli rau o Jisu me uci, a kaya na Kalou, au tou bulia e dua me uci kedatou. Tovo vata kei kedatou. Ia cava e yaco? Bulia ga mai. Se bera ni da buli oti, se da davo tu ga mai Teni. Rua na bulumakau se na qo, rua na koli se na qo na ka. Se da tu wale sara tu ga. Lako mai na gata, mai vosa vakakamikamica vua na marama. Sa qai kaya vua, drau kania na vuanikau qori, drau vakataka na Kalou. Rau kania, rau sa rawata na wisdom, na wisdom. Se yalomatua. Rau sa kila ni rau sa tele vua. Sa kaci mai na Turaga na Kalou, Atama, Atama, sa tiko i vei? Sa vuni o Atama. Sa tiko vua na yalomatua. Na yalomatua ena vakarusa ga na vuravura. Na yalomatua eda butakoca. Raica tiko na gauna oqo, sa da rere tiko ni valu. Baleta na bomu lelevu a vakavuna na yalomatua. Eda tara ga me vakamatei keda. Oti ya sa qai saqa o koya e dua na, me dua ga na noqu tamata. Vakaluvuci vuravura taucoko. Vo ga e dua ga na turaga. E? O koya ga e vata na kayaki, iratou na tolu na luvena, o Noa. Vo ga e tolu. O keda oqo na kawa kece nei Noa. So e loaloa, dua na luve i Noa e loaloa, o koya da bau da loaloa. Ia ni sa lako mai na yalomatua, cava sa vakavuna? Da sa veivakaduiduitaki. Ka na tamata loaloa, kemudou dou tiko i ra vei keitou, keitou ka vulavula. A cava koto mai ya? E yalomatua. Sa vakayalo na tamata, sa veivakaduiduitaki. Sa yalo na tamata oqo, sa ra veitalanoataka tiko oqo na tamata e vuravura. Na vocation, o ira na tamata vakailavo, ra vinakata na Mars. Me veikau cake na Mars, sa sega ni rairai vinaka vei ira vuravura. Vakasamataka, na yalomatua. Na talevoni o taura tiko qori, keimami se tu i ke liu, na qiri Viti. 10 ga na miniti, 200 na dola. Ia nikua cava? Da sa veiraici toka, dua e teitei sara toka mai na koro. Yalomatua. A na ka eda vinakata. Ia na Kalou sa qai vakasaqara tiko e dua na tamata ucui koya baleta me lai tawani lomalagi. Vakasaqara tiko o koya e dua na kawatamata me ucui koya me lai tawani lomalagi. Sa qai sagai iratou na Isireli, sa qai kauti Eparama. Kauta i Mitiani. Sa rau kei na turaga, o Sera sa sega ni vakaluveni. Sa qai kaya o koya vei Eparama, na nomu kawa me vaka na nuku ni matasawa kei na kalokalo ni lomalagi. Lako, yaco vakakina. Kawa ni Eparama tu qo sa tamusuki vuravura tu. Ia cava yaco? Dua ga na ikalawa i liu, dua na ikalawa i muri. Sega ni da rawata na ka e vinakata na Kalou. O ira na Jiu. Sa qai vakasaqara tiko ga na Jiu, na Kalou na tamata me lewe i lomalagi. Sa qai tala mai na luvena e dua bau ga. Lako mai lomalagi i vuravura na vosa, me mai tauyavutaka e dua na matatamata yadudua, individually that we can see God. Tukuna o koya, au ga na katuba. Au na katuba, na sala kei na bula. Baleta na cava? O koya na katuba, yes. Me vakavulici keda. O koya na sala, na cava? Na Yalo Tabu sa tiko e lomamu, e vakavulici keda. O koya na bula, na cava? Baleta o koya sara ga na turu ni lewa. Judge. Ena vakalewai iko. Vakacurumi iko, so lako i tuba. Au sa dau kaya vakalevu, Jisu me da vunautaka vakalevu edaidai. Na nona gaunisala ni bula o Jisu. Sa qai tukuna kina, o ira era solia mai vei au o Tamaqu. Ni o sa solia nomu bula o iko vua na Kalou, e vakayarayarataki iko mai na Kalou. Sa qai o soli iko. Na Kalou sa qai soli iko vei Jisu me maroroi iko. Na ivakatawa ni sipi. O koya na valuta na laione, na ka kece. Koya. Sa qai nona yalayala o Jisu, o ira kece ni sa solia mai vei au me kakua ni dua e yali. O keda oqo eda sa tiko oqo, e vinakata o koya me kakua ni dua e yali vei keda. Me da rawata kece na bula tawamudu. Ia na gaunisala me da lako tu kina. Bula tawamudu. Ia na rawa vakacava na bula tawamudu? Me da wilika na nona vosa. Na vosa ni Kalou e ya na blueprints to heaven. Me da wilika tiko na vosa nei Jisu, me da muria na vosa nei Jisu. E sega ni dua na lasu levu, e sega ni dua na lasu lailai, e lasu tautauvata ga. Sega ni dua na butako levu, sega ni dua na butako lailai. Butakoca e 10 na sede, tautauvata ga na butakoca e 1 na milioni na dola. Tautauvata ga. Da sa raica mada na noda Facebook edaidai, e cava tu kina? Sa noda iyaragi tu ni veivakalolovirataki. Na noda ivalavala ca toka ga e matada vata ke, toka ga i ke na noda ivalavala ca. 99 percent i ke. Raica ga na matamu, vakalewa na gusumu. Sega ni cegu, e veisiga. Tukuna tiko na yago oqo, ukutaka tiko, profits nothing. Sega ni dua na ka na yago oqo. E dua ga na ibinibini qele levu. Na yalo e tiko i lomamu. Na yalo e tiko i lomamu, o koya na bula kei na mate. Vakaijinitaka tiko na yago oqo. Ia na yalo ya o na lai veilewaitaki kina ena vosa kece nei Jisu ga oqo eda veilewai kina. Kei na vosa vakaveitalia eda dui ceburaka tu. Ya ga na ka e veilewaitaki kina na tamata ena yabaki, na siga edaidai, ke dua na itukutuku o mai tukuna i ke, veisau vakalailai na bula. Na matai ni sere a laga i ke na loloma. Ya na sere duadua meda vakarautaka edaidai. Na vua ni Yalo Tabu na loloma. Kevaka sa sega vei iko na loloma, yali ga nomu icavacava. Na loloma me nomu bula ena veisiga. Mai na mataka lailai o sa tekivu loloma. Raica e dua na homeless, kerekere vei iko, solia. Tukuna tiko na iVolatabu, ke dua e kerei iko, solia vua. Ke dua kaya me taubale vata kei iko, rua yani na maile nomudrau taubale. Kevaka e dua e kerea nomu sota i loma, solia yani nomu kote. Ya na loloma. Loloma taucoko. Loloma yani, musuka na ligamu me lako vata yani. Kua tale ni raica. Mo kua ni kila. Ni da lomana e dua, o keda na noda bula na iTaukei e duatani. O keda loloma cake. Da loloma vei ira rawati ira. Eda sega ni loloma vei ira na noda mai ra. Ya e sega ni loloma. Ya e sega ni loloma. Baleta o iko saga tiko me dua na kena isau vei iko. Io. Ni dua na nomu oga e sa raici mai. Sega. Iko loloma ga me, kevaka sa cakava tiko na ka e vinakata na Kalou, na vua ni Yalo Tabu na loloma, ke o masuta tiko na Yalo Tabu, Yalo Tabu, Yalo Tabu, o sega ni dau loloma, au kaya vei iko, moumou wale. Baleta na vua ni Yalo Tabu na loloma. Baleta na cava na loloma? Loloma e wawa. Loloma e solisoli. Loloma na veika kece e vinaka e loloma. Kevaka e sega vei iko na loloma, moumou wale. Na Yalo Tabu a vaqara tiko e maumau. Na lai attack-taki iko tale na gauna ni veilewai. Tukuna tiko na wase 24, ni o sa dau loloma, o muria na vosa kece talai au mai kina na Tamaqu. Na Joni wase 5 tikina e 24. O na sega ni lako curuma na veilewai mai na mate ga ki na bula. O sa lako tu ga ni rai mai o Jisu, sa dusi tu, lomalagi, lomalagi, lomalagi. Sa lako ni o so beka va ga i ke, yali, sa na vaka tu ga. Na vanua eda dui lako kina. Au kerea kemuni na turaga kei na marama, meda veilomani vakalevu. Veilomani vakalevu. Rogoca na ivunau ni kaya, cava na ivunau levu duadua? Lomana na Kalou ena yalomu taucoko, cava? Lomana na wekamu mo sa vakalomani iko. O rua na ivunau oqo e lili kece kina na nodra ivunau na parofita. Koya kemuni na turaga kei na marama, ke dua na ikaukau o taura rawa ena neirau lako mai nikua, na loloma na neirau italanoa. Na loloma na neirau itukutuku. Na lomana, lomana na wekamu. Kua ni raica mada na kena roka. Ke sa leqa tiko, muri koya. Vukei koya. Ia, vinaka vakalevu, oya na noqu italanoa edaidai. Sa kerea na Turaga me qai solia tiko na kena veivakavutuniyautaki vei keda kece sara. Baleta na noqu bose e boso cudrucudru toka. Sa rauti au ya. Vinaka vakalevu. Na vakalevu Turaga na nomuni vosa o ni tala tiko mai ena siga nikua. Mami vaqataki kina ena ilakolako keimami sa lako tiko kina. Keimami sa lako tiko ga yani vei kemuni. Ia keimami vakavinavinaka ni o ni vakavouca tiko e dua na gauna ni ko ni kila se tiko na keimami yaga ena dela ni vuravura oqo. Ni vakayagataki keimami me keimami sua ni nomuni veiqaravi. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Vinaka, sa oti na dua na itukutuku sa wasei vei keda ena mataka nikua. Au na tovolea meu sa na wasea ga vakalekaleka eso na tikina tiko oqo. Au dau sega ni rawata meu dau ka me qai wasea vakalekaleka. Au sa na tovolea. Baleta na itukutuku ni lai cava ga vakavinaka e vinaka, e. Io. Au dua na valenilotu tiko mai Savusavu mai Nadi. Na koro o Nadi. Nadi e voleka toka yani vaqo i Vivili, e. Vei kemuni na sa kila. Kila i Vivili vinaka o kemuni. Au yabaki dua vula tolu beka kea se voleka ni vula va. Qu cakacaka toka i valenilotu ya, keimami lewe vica tale na sotia, keimami tiko vata. Ia, dua na, e levu toka kea na marama vulagi. Sega ni vulagi tale mai na so na yanuyanu, vulagi tiko ga e Vanua Levu. O ira oqo ko ra vakasausataki au tiko, au veiliutaki tiko i kea. Ra vakasausataki au sara ga o ratou ira na ilala oqo. Dua tiko ga noqu valalaca ga vakataki au. Dua na mataka lailai. Au se moce tu, au sa rogoca ni sa tadola yani na noqu isogo ni valalaca. Tu ga valalaca, valalaca, rau na curu ga mai ke, au curu mai ke, se vei na vanua au curu mai kina. Lewa ga na vanua au curu mai kina. Qo marama ni Macuata. Ratou via lai biu lawa e ucu ni wavu ga, vanua e touchdown yani kina na waqavuka, ina rara ni waqavuka ya. Ratou lai via biu lawa na vanua drava duadua lako e Daracevisi taucoko. Vanua oqo. Ratou qai via lai biu lawa kina o ratou. Sa mai tukuni tiko qo vei au. Tukuni qo, Satini, Satini. Keitou sa lai biu lawa, qai kau yani na neitou ti, na bisikete, na peanut butter, na jam, na ka kece. Au sa qai vakaukida meu rai mai, meu raica. Qori me sa lako o koya. Ia, holiday tiko na Moniti ya, ena Siga Tabu, Moniti. Keimami sega tale ni cakacaka, keimami sa mani mai tu. Ia qo via nanuma tiko na, niu vakaveiwekanitaka tiko ena itavi qo, e. Eso sa ra dau mai vakaruru sara toka ga vaya, na vakaruru, e. Ia, au datou dau vakaruru mai Vanua Levu, noqu tu mai Vanua Levu. Au sa cakava vakavinaka sara ga vei ira. Sa cakava sara ga vakavinaka vei ira. E? Tolu tiko na mataqali mai na koro ya. O ratou na mataqali ya, o ratou yadua tiko na siga na veiqaravi. O ya cava dou cakava kina na, yadua ga na bilo ti sa rauta. Keimami kakana tale ga tiko qo neimami dau ni vakasaqa. Sega, keimami na via cakava tale ga. Ia o ratou na marama ni Macuata qo, ena gauna ga ratou caka ti. Sa curu mai, ratou dau lai muri tiko mai vaqo. A qai lako mai noqu valelaca. Dou lako mai, dou lako mai na buto, se dou lako mai na rarama, au na soli ga yani vei kemudou na katuba. Sa levu na neimami dau kana tu i kea, sa levu na stock sa tu, e. Sa sega ni caka rawa. Sa kena icakacaka ga sa soli vei ira. A ratou tukuna me qo me sa caka na ti, sa ratou lako. Sa qai tukuna vei iratou neitou kuka. Dou lako, dou lai cakava na ti, sinai, sinai vakavinaka, vakasucu vinaka, na peanut butter, na ka kece me caka ena bisikete. Kau. Ni sa ratou tu mai wai na. A waqa sara na buka, tavu na tavioka. Mami sa mai, sa ratou cabe mai, a kau mai na ika. Sega ni ika lelevu sara me ka, sa rawa tu mada ga kina na isava ni yaqona, e. Na tu vaya va na koro. Au ga au sa qai dau laveti iratou tiko. Ia na itekivu sara ga ni kena tadola rawa ya na gaunisala vei iratou. Ratou curu sara toka ga mai o ratou na marama ni Macuata. Dou vosota na turaga ni Macuata, dou vosota. Sa qo italanoa ga. Kevaka e so e tiko i ke, e? Au talanoataka ga vaqo, sega ni rawa vakadua niu na soro. Veitalia yani matevolu tiko qo. Dou na yaco mai, dou na kauta tiko ga yani. Ya na ka au sa tukuna tiko vei iratou na marama qo. Sega, ratou sa lako, sa lai marau tauvi iratou, dou lako mai, lako mai, kau mai na beseni. Ia na levu ni talanoa. Au, e vaka tale ga ya na mai noqu koro sara ga o yau. Noqu koro sara ga o yau, o koya sa qai ca sara ya. Ia ni o yau tiko ga e vaka e sega soti ni vinaka meu solia. Baleta niu tiko ga e noqu koro. Ia au sa na cakava ga ni sa sivi, sa sini caka rawa. Sa lako tu ga ena kakana, keimami sa kana ga, keimami sa mau. Sa votu. Ka ga sa na caka, sa na soli. Ia na italanoa vei kedatou ena mataka nikua. Na ulutaga ni tukutuku koya vakarautaka tiko mai ena mataka nikua, se ena yakavi qo, ko Jisu duadua ga sa rawata me bokoca ka vakaisosomitaka. Jisu duadua ga e rawa me na bokoca laivi, sosomitaka. E sini bokoca ga, sa mai wele yani. Na nodatou lesoni, na imatai ni lesoni na mataka nikua. Na nodratou sa lako na Gone Turaga o Jisu me lako ena baravi i Kalili. Sa via cakava o koya e dua na veiqaravi, e veiqaravi levu duadua me cakava na Gone Turaga o Jisu. Au raica toka na tikina oqo. Veiqaravi levu. Na kila vakavinaka ni kevaka sa veisau na ivakatawa, sa dua tale na ivakatawa vou sa lako mai, e dua na veiqaravi levu ena caka. Io, ya na veisolisoli ya. Ia, ka dua tani vakalailai o koya oqo. E sini vaka na veisolisoli. E dua na itavi sa mai biu vakadua vua na Gone Turaga o Jisu. A biubiu vakadua vua na Gone Turaga o Jisu. E rau duidui mai na kena au tukuna tiko ni lako mai se na handover beka, e? Sa mai handover-taki na ilakolako ya, sa mai lako mai e dua na timi vou. Ia oqo e sega. Ko na timi makawa lako mai ya me sa oti sara ga. Sa sega tale ni na qai lamata cake mai. Da vakavinavinaka ni sa tukuni me kua ni lamata mai, ia o keda se da mai kauta tiko ga mai. Ni da via kauta vata mai vata kei Karisito. E vaka eda cavuta tiko na iVolatabu makawa, cavuta tiko na iVolatabu makawa, o sega ni lele vei Jisu, o sini se cava ya. Baleta na gauna vou oqo, mo na cava vei Karisito. Se vei ga na vanua o cega na iVolatabu mo vunau mai kina, mo na cegu ga vei Karisito, mo cava kina. O keda kece na tiko oqo, eda sa vakarurugi tiko ki na dua na vunikau levu oqo. Da vakarurugi tiko kina o keda. Lako na Gone Turaga o Jisu i bati ni wai, raici iratou na tiko i kea, raici Jemesa. Rau oneva tiko na nodrau lawa. Tukuna o koya, drau muri au mai. Au na qisi kemudrau mo drau gonedau ni tamata. Toso vakalailai i liu, raica tale e dua o Joni vata kei tamana. Dabe toka vaqo, ratou cakava tiko na nodratou lawa. Joni, muri au mai. O tamana dabe toka ya. O ratou na tamata cakacaka, ratou tiko tale ga e vuna ya. Biuta tu, guilecava vaka o Joni, sa gole mai me lele mai vua na Gone Turaga o Jisu. Vakacava o kedatou ena yakavi nikua? O se na malele tiko ga, au se lako mada i vale, se bera tiko na ka oqo, ni sa talai mai e dua na veitalai ena cakacaka ni Kalou. Sini challenge rawarawa vei keda ya. Baleta ni vaka se malele tiko ga vei keda na vuvale. Na vuvale oqori e tiko ga. Ena lai cava ga mai na vuvale oqo. Ena lako vinaka tiko ga na vuvale. Ia o koya ko a tukuna tiko Ni o koya oqo o sa mai voli oti kina. Dua na isau levu sa volia koya na Kalou vei keda ena ilakolako ya. Ia au tukuna tiko ena qo e vaka e dua na veisolisoli, sa ratou sa mai via declare-taka o ratou, rau na rua oqo, rau na parofita rau kacivaki tiko oqo, o Mosese vata kei Ilaija, sa rau mai declare-taka o rau, we are done. Ratou cabe cake, ka ratou na tisaipeli, ratou lako cake. Ratou tu ena vanua ratou sa lai tu kina, ulunivanua, ratou tukuni ni ra dau cabe cake. Na iVola Tabu e tukuna tiko vei keda ni dua na ka era via cakava ena gauna ya, na gauna ni veiyalayalati makawa, era kauta cake ki na ulunivanua. Baleta na cava? Me voleka mai vei Karisito, vua na Kalou. Ena kena vakasama. Ia na gauna nikua, o kauta i vei? O kauta cake na ulunivanua? Sega. Toka ga ena vanua toka kina, ia samaka ga nomu ulunivanua toka qori vei iko. Me rawa ni ciqomi kina na itukutuku o via kauta cake qori. Tou sa tiko i cake ya, sa tukuni sa lai vaka e matalia mai na rairai kei Jisu, na ka ratou sa tukuna na tisaipeli. Ratou le tolu ga na lako. Ratou le tolu ga kauti iratou na Gone Turaga o Jisu. Digitaki iratou me ratou lako vata kei koya. A cava sini laivi tale kina iratou qori e 12? O ratou oqo era tukuna na daunivolavola na iVola Tabu, o ratou oqo na inner circle nona na Gone Turaga o Jisu. Inner circle. O ratou sara ga, ratou toka kina, dua na ka vinakata na Gone Turaga o Jisu, sa rai ga yani, e dua loma ni tolu qori. Sa automatic ga, sa kilai iratou vakavinaka tiko, na quality e tiko vei iratou, sa kila tiko o koya. Na Gone Turaga o Jisu. Kena ibalebale ya, ena mataka nikua se na yakavi nikua, saga mo na curu ena dua na ituvatuva oya. Kevaka o sini se tiko na inner circle, curu mai loma ya mo tiko kina. O na gauna dau so na itukutuku dau lako yani vei ira na veiliutaki, qase na vakatawa, tuirara, liuliu ni sere, se o cei, keda vaka eda vakaulubale. O yau, yau tale ga au cakava tu ya so na gauna. Au na ka au dau cakava na gauna sa au vakaulubale kina, au sini vakaulubale tu ga ena noqu tu ga vata kei au. Au sa text sara ga vei iratou na tiko. Dou vosota, au sa na sini rawa ni yaco yani. Dua na osooso levu tiko qo. A koya sara tu ga ya. Kevaka ratou qai vosavosa, laivi iratou me ratou qai vosavosa. Sa cakava sara ga iko na nomu itavi. Na inner circle ko au tukuna tiko. Sa dua na ka na nona sa qiri tu ga mai qo vakatawa. Se baci qiri mada mai na noa, se baci qiri mo ciciva na ka ya, se baci ciciva. Ni sa qiri wasoma tiko yani vei iko vakatawa, kila tiko, na mata ni Kalou sa wanonovi iko tiko. Sega beka ni na taura i ke na kena isau. Sega beka ni na tara i ke. Na ilakolako kece da lako tiko kina oqo, ena dua na vanua e tiko kina na kena icavacava. Ke o sa guta tiko mo kua ni cakova ya, saga na nomu igutu taucoko mo tiko ena circle ya. O ratou na lewe tolu oqo, o ratou kau cake mai. O Joni, da kila vakavinaka na nona bula o Joni. Koya na raici Jisu ni sa lako tiko mai vaqo, raica na Lami ni Kalou, o koya oqo, koya na kauta tani na ivalavala ca ni kai vuravura kece ga. E o Joni. Na ka e vakatusa o Joni ya. O Pita, tukuna o Pita. Tukuna na Kalou vei Pita, Pita, sega ni vakatakilai vei iko na lewe kei na dra. Ena dela ni vatu oqori au na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. Sa bau dua na ka vaya e caka vei keda. Sa bau dua na ka vaya o cakava me vakananumi tiko na nomu tiko na dela ni vuravura oqo, nomu qaravi Kalou. Meda cakava, meda saga, meda rawata. O Jemesa tukuni se bula vinaka tu ga, sa tamusu na domona. Sa vakamatei. Me so na gaunisala dredre e sotavi, o qai lako mai na inner circle oqo. Sino tu ga mai muri, vakawelewele tu ga mai muri, mo na qai nanuma mo na rawata oya. Tiko ga na inner circle nona ivakatawa, tiko ga na inner circle nona tuirara, tiko beka nona o koya na daunisere, na me tiko qo. E sini dua e kila ya. E kila tiko ga o koya. Kevaka o sega ni se kila tiko oqo, mo kila. Baleta na gauna o sa kacivi vakawasoma tiko kina, biuta sara na nomu vakasama, na Kalou sa raici iko tiko. Me yaga kina na noda mai lotu. Me vakaibalebale kina na sokalou da tiko kina oqo. Ratou sa yaco i cake, sa ratou raica na tisaipeli ni sa tu cake tu, sa ratou raici rau o Mosese vata kei Ilaija. Rau sa tu mai yasana oqo. Sa ratou raica gona ni sa duatani na irairai ni Gone Turaga o Jisu, koya a veikau cake yani ena ulunivanua oqo. Ratou raica ni sa rau lai veivosaki tiko na Gone Turaga o Jisu vata kei rau na rua oqo. Mosese represent-taka tiko mai o koya na nona lako tiko mai ya, me ratou mai sota na ulunivanua ya vata na Gone Turaga o Jisu, na ivunau. Sa oti na ivunau. Sa sega ni dua na ivunau me na qai caka tale na gauna oqo. Karisito sa tu oqo. Yalo Tabu sa tu oqo. O tauvimate ga oqo, Turaga ni vakabulai au. Sa sega ni da lako tale ena ulunivanua. O Ilaija, represent-taka mai o koya prophets. O ira na parofita. Sa oti oqo na gauna oqo, sa duatani na gauna oqo. Sa oti. Sa dua na ka vou sa mai cakava vei keda o koya. Gauna ratou qai via rai tale yani kina na tisaipeli, eratou qo me ratou rai yani vakababa, qo me ratou raica na nodratou veitalanoa, sa ratou sega ni raica i rau na turaga le rua rau tu cake tiko. Sa i vei o rau? Rau sa mai declare, rau sa mai tukuna vua na Gone Turaga o Jisu, keirau sa cava i ke. Sa cava sara ga i kea na parofita vata kei na ivunau. E caka mai na ulunivanua. Koya na iliuliu ni matanitu ni Kalou sa tiko qo, ratou mai veivosaki tiko ya e delana ya. Gone Turaga o Jisu. Ratou siro sobu mai ni sa oti na itavi ya, ratou qai via rai yani tisaipeli me ratou raici rau. A ratou sega ni raica e dua. A ratou lesu, a rau lesu o rau na rua oqo. Ia rau lesu ya, sa sega tale ni dua na gauna me rau na qai basika tale mai kina. E sa na qai mai noda itavi ga o keda me da qai tukuni rau tiko ena ka a mai yaco, na ka rau vakacauara. Karua ni lesoni. Gone vosota, au se bera, se vo vakalailai na tikina ya. Ratou sa siro sobu tiko mai. Tukuna na Gone Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli, ni o dou sa lako qori, dou kakua sara ni laki talanoa. Kua vakadua dou sogota na gusumudou, kua ni dou talanoa. Dou qai talanoa vakadua niu sa tucake tale mai na ibulubulu. Tukuna o Paula, ke a sega na tucake tale mai na ibulubulu, keitou sa wili me keitou tamata daidai, lasulasu. Ia ni sa tucake, a waraka tu o Paula na isala oya. Ratou sega ni talanoa o ratou na tolu oqo me yacova ni sa tucake mai na Gone Turaga o Jisu, koya sa mai liutaka tiko na soqosoqo lotu oqo ena siga nikua. Matanitu ni Kalou. Sa kena tui, sa kena lewa, na kena kaukauwa tu kece vua na Gone Turaga o Jisu. Sa sega tale ni dua mo via lako tale ena ka makawa oqo, se lako tale i ke, sa sega, sa oti. Sa da dabe ga i ke, da masu, e bula o koya, dabe ke, masu, e bula o koya. Kevaka o tiko ena inner circle oqo. Ke o cariba tiko i tuba, well, forget it. E vaka toka ya na ilakolako vata na Gone Turaga o Jisu. Vinaka, na Luke na kena wase 13, na tikina e 18 ki na 21. Na vosa vakatautauvata na Gone Turaga o Jisu vata kei na sore ni mosita, Yalo Tabu, e. Tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu, sa qai kaya tale ko Jisu, ena vaka tu beka evei na matanitu ni Kalou? Se cava beka meu na vakatauvotana kina? Taro tale tu e dua sara ga o koya na head, o koya na lewa. O Isikeli a mai 37, tukuna na Kalou vei Isikeli, Isikeli, rai mada yani na buca qori. Na cava o raica? Turaga, au sa raica qo, sa dua na ka na binibini sui mamaca. E cava o nanuma, a rawa ni ra bula? Tukuna o Isikeli, kemuni ga na Kalou ni kila. Na taro e cakava tiko na Gone Turaga o Jisu, o koya ga e kila. Sega tale ni dua rau lewe rua kaya me rau na kila vata na taro ya. E kau mai na sore ni mosita vata kei na ivakatubu, na isi qo, na isi, sega ni vakatubu na powder ko na ka ni caka sokoni, sega. Ko ka sara ni caka madrai. O rau ruarua qo da kila vinaka na gauna sa biu yani kina rau qai expand o rau. Rau tadola. Na sore ni mosita sa tea sobu dua na dauteitei nona were, sa tubu vakamalua mai. Tubu vakamalua mai. Me yacova ni sa lai dua na vunikau levu e tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, ni ra sa dau mai vakacegu kina na manumanu vuka kece ga kei ira na manumanu yavaiva. Ra mai vakacegu kina. Ra tarasova kina na manumanu vuka. Na vunikau levu qo, na sore ni mosita. Sore ni kau lailai sara, ka lelevu toka vakalailai na sore ni kaveti, koya e lailai sobu sara. Ia na cava, e ka cava sara mada, kena vaka ni na vakataro tiko mai. Ia cava sara me ka tu, sega ni donu me ka levu sara mai vaya. E vosa tiko qo na Kalou, se na Gone Turaga, Kalou vakataki koya. E lewa o koya me robota na vunikau qo, na vuravura qo e robota. Lewa o koya. Ko tale da vakataro. Eda kila tiko na noda iVola Tabu sa da rai sara toka ga kina. Ra mai vakaruru kina manumanu vuka kece ga ra tarasova ena taba ni kau qo. O ira na manumanu yavaiva, na manumanu kece ga ra tu mai ra. Ra vakaruru ena batabata vinaka ni gauna katakata. Sega beka ni o iko vakaruru tiko kina na gauna sara ga qo. Kedaru daru sa vakaruru tiko kina qo. O vuravura me na vakaruru kina, me na tete yani, e torovi vuravura taucoko, me vakaruru vakadua kece kina na ulu vakayadua. Gone Turaga o Jisu. Ko na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu. Ra lako mai na Gone Turaga o Jisu, sa mai, e ratou na, sa lako mai na ratou tukuna ni o ira na Isireli era vinakata tiko ira me dua na iliuliu e vakataki keda qo. Liuliu vakatamata, e? Baleta o ira na Isireli era vesuki tiko mai vei ira na, mai Roma. Roman Empire. Sa ra lai vakarorogo tu ena gauna ni veivosaki oya. Nodra vakasama kece ga o ira, sa na sereki o Isireli. Era sega ni kila, tukuna o koya, na noqu matanitu ena tekivu sara vakamalua. Kau tiko mai na isi oya, me rawa ni da kila kina ni tubu vakamalua. Na gauna sa taucoko kina, double the size. Na ivakatubu. E tekivu ga mai vakamalua. Ena gauna nikua sa oti qo 2000 vakacaca na yabaki na tekivu ni soqosoqo qo. Nona tucake ga mai o Karisito mai na ibulubulu. Tekivu. Se bula voli ga vakatamata, sa tukuna vei iratou na tisaipeli, dou kua ni se laki talanoa mada. Dou waraka. Sega ni kena ibalebale me tukuna vaqo na Gone Turaga vei Jisu vei iratou me na misfire na nona tucake tale. No. Na tucake tale, na tucake ga, kua ga ni dou talanoavaka. Me yacova niu sa tucake. Sa tucake o koya, ko da mai tiko kina qo. Da mai veilomani tiko keda qo. Da sega ni veikadruvi. Da sega ni veikati, da sega ni veibari. Baleta na cava? Baleta na Gone Turaga o Jisu na iliuliu ni noda matanitu vou oqo. Kevaka e caka tiko na veikati, na veibari, e dua tani na iliuliu o tiko kina. Au vakavinavinaka ni e noda ya, e noda. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ya ni noda. Dua na ka meda na vakatovolea, vakatovolea na nomu vakabauta na Gone Turaga o Jisu, masu. Au dua na noqu tuvatuva vou ga ena neitou soqoni vakalotu mai ra, mai cake. Au sa dau noqu itavi tu ga na masulaki ira tiko na, o yau ga vata kei au, noqu lewa ga, sega niu vakacolati kina. Meu sa dau veimasulaki vei ira na, au sega ni qai meu kauta mai na tauvimate, sega, au talanoa tu ga yani. Au dau masulaki ira ena veigauna kece ga ni noqu masu. So na gauna masu vakatolu, so na gauna masu vakarua, so na gauna masu sara vakava. Na noqu dau masu ena veisiga. Au nanumi ira tiko, noqu turaga na ita tiko voli qo i ke qo, Kanala Sarasau, au sega ni guilecavi koya tiko ena gauna kece noqu masu. Dua e tiko voli qo, au kila ni davo tiko beka mai Sebastopol, o Seta, au kila ni davo balavu tiko. Keirau veivosaki, au sa tukuna vua, Nait, au sa na masulaki kemuni tiko. Au sa raica ni a lako na wainimatana, e rau veivosaki tiko, Seta ni kila, e vakacabe qoli. Keitou mataivalu vata, au tukuna vua ni luluvu sara o koya. Ni o io. Toka ga mai keri, masu tiko mai keri, au sa na masu tiko yani sa na qo. Dua noqu marama naita tiko voli qo e valenibula qo, sa voli ena yabaki ono beka qo. Ni kila beka o Maraia, e? Pawati Gau o koya. Au kila ni se bula voli ga gona gona qo, e? Ia, sa tiko tale tiko ga ena noqu tuvatuva ni masu. Masulaka tiko. Baleta meda kakua ni vakaweleweletaka na gauna oqo. Sau levu na lako i valenibula. Eda na lako. Na ka ra cakava tiko i valenibula, o koya e lewa, o koya na iliuliu ni matanitu da tiko kina oqo, da vakarurugi tiko kina oqo. O koya e lewa. Na bula kei na mate e lewa o koya. Sega ni na ivuniwai. Kila na nona vunitaka na Kalou vei keda na mate. Qai biuta vakatikitiki ko koya e dua na ituvatuva tale i valenibula. Cause of death. Keitou se waraka tiko na kedratou ivola mai valenibula na cause of death. A cause of death cava tale, sa da kila tiko la, o koya la qo e sa sogo tale sa oti. E? Ia na ka era via cakava o ira na dua tale beka na sede lailai e lako mai kea. E? Ia o keda qo meda namaka tiko. Ni sa dua ga sa cavuka na nona icegu. Sa koya ga na iliuliu ni noda matanitu. Rei meda sa cuva sobu ena masu. Ni na Kalou, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vukei keimami tiko ena yakavi edaidai. Ni vosa tiko ga mai vei keimami, keimami vakarorogo tiko vei kemuni. Vei ira era tiko na taudaku ni soqoni oqo, era rogoca tiko beka ena biau livaliva, so e tauvimate, ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Nomuni na Gone Turaga o Jisu, sa vakarota kina na yalo kece ga, na yalo velavela, na tauvimate, mera duri mai, sega nodra tikina eke. Ni qai vakalougatataka na nomuni vosa, ni vakalougatataka na veiqaravi. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni ga Jisu na iVakabula, talei e dua bau ga. Emeni. Na ka kerei me sa laga vei keda na 206 ni sere. Me sa sere me vakasukai keda ena noda soqoni ena yakavi edaidai, sa na qai kerea na turaga na ivakatawa me na qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. I know I'm supposed to offer a benediction, but I have a letter to read, so I invite you to sit down. You heard that a letter last Sunday that somebody is leaving, so I'm leaving to Yuba City. I'll miss you, but I have another letter, exciting letter, through which you will find out who is going to be the next pastor here at the FUMC, who will work with you to move this church forward. So listen carefully, my dear Fijian brothers and sisters. Dear sisters and brothers of First United Methodist Church, grace and peace to you in the name of our Lord Jesus Christ. It is with great joy that I inform you that Bishop Minerva Calcagno, in consultation with the cabinet, has decided to appoint the Reverend Jeffrey Hall to serve as your senior pastor, effective July 1st, 2024. Pastor Jeffrey is a wise pastor who is also an excellent leader, preacher, and administrator with over 20 years of ministry experience. He felt a call to ministry not in a church, but in a classroom at Oregon State University. This experience led him to a Bible college and eventually to Claremont School of Theology. His previous appointments have included the pastor of Portola United Methodist Church, pastor of Church of the Mountains United Methodist Church in Truckee, associate pastor of Wesley United Methodist Church, San Jose, senior pastor of Central United Methodist Church, Stockton, senior pastor of First United Methodist Church, San Jose, pastor of Los Gatos United Methodist Church. He is currently the pastor of First United Methodist Church, Rosenberg, Oregon. He has also held various conference positions, including serving as the chairperson of the Board of Ordained Ministry. His core gift is helping people live into the fullness of their identity as the beloved children of God and helping congregations live into the fullness of God's future for us by leading with heart, listening deeply, and trusting the Paschal mystery. Pastor Jeanette and Pastor Jeffrey will work together with your lay members, leaders, for a smooth and effective leadership transition. On behalf of Bishop Calcagno, I thank you for the great insights and prayers your pastors and SPRC have offered throughout this process. And I anticipate even greater things from your congregation as we journey onward. I trust that you will welcome Pastor Jeffrey and his spouse, Jennifer. Pastor Jeffrey and Jennifer have a grown son, Ned. Finally, I ask you for your prayers during this critical time of transition for Pastor Jeffrey, Pastor Jeanette, and Pastor Peter. Though we are itinerant, transitions are never easy. And I can say that from my experience. Please also pray for the vitality of the wonderful faith community that is First United Methodist Church of Santa Rosa, walking with you as we follow Jesus. Reverend Shinya Goto, District Superintendent, Los Rios District, California, Nevada Annual Conference. So, Reverend Jeffrey Hall is going to be the next person, next pastor who will lead this congregation. And let me tell you this. Okay. The moment I heard that Jeffrey Hall is going to be the next pastor, I said, "They sent the best. They sent their best." He is experienced pastor, very wise, very skilled in leadership, preaching, and especially administration. He used to be the chairperson of the BOOM, Board of Ordained Ministry. So he was always the somebody I look up to. Because I was down there, he was up there and leading the annual conference. And that's why when I heard that it's going to be Jeffrey Hall, I was like, "Yes, Praise God, you got the best person you can get. That's great. So I pray for our congregation, our Fijian ministry, as well as English language ministry. I just cannot, you know, it's like, wait to hear the exciting news from First United Methodist Church of San Jose here. So I praise God for His goodness and faithfulness, and excited for the future you all have as you walk with Reverend Jeffrey Hall, as we follow together Jesus. So I hope you all happy and hope you enjoy the walk with him and with Christ. So let me offer a benediction. Can we all stand? Gracious and loving God, we are grateful for your faithfulness, your guidance, and your never-ending love. You love so much that you send your one and only Son, Jesus Christ, and let him die on the cross to show your love, to show your faithfulness, to show your tenacity that you're never gonna give up on us, but you'll be always with us. So that's why you are sending your son, Jeffrey Hall, as new pastor. Help us to be excited about the new future, about the new ministry that is going to happen here at FUMC with our strong Vakaviti ministry, strong Fijian congregation here, so that as we work together, we may build your church, we may establish your kingdom and experience your peace, your shalom in this place. So go in peace, my brothers and sisters in Jesus Christ. May the grace of our Lord Jesus and the love of our Father and the communion of the Holy Spirit be with you all and with this church forever. Amen. Amen.